Kita latih lagu 568B. Sepertinya songona sojojot dope laguon diadehon. 568B. Sudah ada lokasinya. Salinai taidehon. Dan dua. Ayat 1 sekali lagi multimedia, mohon maaf. Ya. Dari awal. Iya. Mau lihat ya di kita sudah. Enggak ada baliknya, hanya satu. Udah, ya cukup.
Shalom. Shalom. Para lado HKBP Kebayoran Baru, pasahaton selamat hari Minggu matusude jemaat naro di Bagas Joron, doat naman dohoti melalui live streaming. Tapaho homa, tapara di marohata, andorang tamulai ibadah ta saat teduh mahita satokin di Bagas Rohata B. Amin. Ta mulai ma ibadah ta puji ma debata marhite buku ende nomor 550 sia ayat sada 2 dohot opat. Jongjong mahita sude. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumopa langit dohotanoon. Amin.
Huida Tuhani hudul di atas habangsa na timbo jala namar mulia. Jala akar rambu ni pahianna manggohi bagas joro. Jongjong di atas suru-suruan serapim. Jala marsijouon manasida songonon. Nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Sebaot. Gok hamuliaon na liat portibion. Haleluya. Martang yang mahita, ale debata sitolusada, debata ama, anak dohotondi parbadia, namandok maulyate mahami tuho, ala ditopa, di palua, jala di parbadiai ho hami, hinorhoni asi dohot holong ni roham nagodangi, sai ramoti mahami, di bagasan parmaraan dohot pangunjunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami, diha susu dani bohal nami, tuha rajaon mona di banua gijangi. Asa disi pujion nami ho, mar hite-hite, roha dohot hata naim baru. Amin. Hudul mahamo. Tapuji madebata marhite buku ende nomor 110 sada ayat 2. Tangihon hamu mapatik ni debata, imasian patik parjolo, sahatu patik napasapuluhon. Patik parjolo, audo Jehovah debatam, nina debatata, dang jadi marakup au, bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha pena di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, yang gotungga besi sombaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna, aihona uhum na dosogot, akan amarsineang di goarna. Patik pau paton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, dinaono mari ma ulahamu nasa ulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro dipangisi ni hutam, ni halak pe namangebati hutam. Aidina ono mari do ditopa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, dibaheni do umbahena di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu asa martuaho,
jala leling mangulu di tano na dilehon ni Jahoba de batam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasiahon, unang ho olo makatindakon hatana sotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado pandok ni debata taringotu patik nasapului ondo. Audo Jahoba debatam nina debatata, pargogo nasohatu dosan jala parimas, siluluhon dosan ni amama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar niha akan namar sogo roha di au. Alai asido rohaku di akan namar ribu-ribu, akan namar holong ni roha di au. Naso mangalausi patiki. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata, lau mangulahon patikna. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon hobar tu patikmi. Amin. Tapuji madebata marhite buku ND nomor 172 ayat 1 dohot ayat 2. Tatopoti madosata tuado pani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroha mida hamateani pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalanna. Asa mangolu ibana ido dipangido roham. Alani i umbahin upangido hami. Sai sundati matoru-torum asa unang mangonai betu hami. Sai sesa sude dosa nami. Asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargogo imahami. Asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosata. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau. Hamu akan aloja jalana sorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu maaugak kutu hamu. Guruhon hamu masian au. Aina lambok doau jalana serep maroha. Asa dabotan hasonangan ton dimuna. Ai lambok doau gakku jalaneang dodohot nahu papor saton. Hasangapon ma di debata na digijang. Udul mahamu. Tapuji ma debatata marhite buku ende nomor 481 ayat 3. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imana tersurat di Sada Johannes bindu 5 ayat sia ro di ayat 10 tolu tajaha mamarsikat soring. Ia panindangion sian jolma tajalodo alai sumurung do panindangion nasian debata ai panindangion nasian debata doon nahi natindakon taringot tu anak nai. Na porsea di anak di debata, itiup do panindangioni, na so porsea di debata, imamabain ibana pargabus, ala so porsea ibana dinahi na tidakon ni debata, taringot tu anak nai. Jala ondo panindangioni, naung di basa-basahon debata do tuhita hangoluan saliling-liling na, jala di bagasan anak na do hangoluani. Ia di ibana anaki, di ibana do hangoluani, ia so di ibana anak di debata, dang di ibana hangoluani. Umbahin na husurat akai tuhamu, akan na porsea di goarni anak ni debata, naeng botoon muna, naung di hamu do hangoluan na saliling-liling nai. Ido sahatna martua do na tumangihon hata ni debata, jalan nau peopsa. Amin. Marinde mahita muse mamuji debata sian buku ende nomor 588B ayat 1 dohot ayat 2.
hati dakon maha porsiautai songona hina tindakon idongata saha porsiaun di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata jahuba ido ama parguguna suatu dosan natu mo palangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasa sadai imana tinubuon si Maria na gabi-gabian si Anton di parbadia andorang suabubuan ido tuhatta na tumau na bernit di panghuman si Latus na mate tarpazal do ibana di hau pinar silang na tua tubanwa turudung ditanom na mulak manghulu na manaik susurgo budul siam debata jahuba amanai pargo guna suatu dosani di sima ibana pai mamulak soko tutanoon manghumi halak na manghulu dot na mate au persea di ton di parbadia jaladong sadahuria na badia Huria hatopan yala Kristen akan abadia do diasa sani dosa do dihatai na mandok mulak magulu soko daging di halak naung mate do dihanggoluan nasura sudah. Amin. Tabige matik ting di huriata. Titing di Huriata, Minggu tanggal 26 Mei 2024. Naparjolo, Guarni Minggu Sadarion, Ima Minggu Trinitatis, Haisitolu Sadaun ni debata. Dohok topik, Nabadia do Jehovah Zebaot. Napaduahon, dak danak nasorang. Nah di hari Senin tanggal 20 Mei 2024, di basa-basa hot tuhatta do sadadak danak bawa tu keluarga amang Rainer Jolo Asiholan Hutahuruk inangi Lydia Permata Hilman Lumbenturuan alamat Asrama Batalion Saplopat Grup Sada Kopassus Kemang Bogor Jawa Barat sian sektor Godung saya di pasu-pasu tuatama dan kirap dohot natorasna napatuluhon padidion nabadia hari Minggu tanggal 2 Juni 2024 nanengro di patu pahuriatta do padidion nabadia tu yanakon ni huriatta di parmingguon bahasa Batak tu natoras nanang madidihon yanakon na boima mengisi formulir pendaftaran napapaton acara perkenalan calon situa sadarion Minggu tanggal 26 Mei 2024 di parmingguon bahasa Batak pukul 8 WIB di patadahot do calon situa tu tonga-tongani huriatta guar-guar boima non tajaha di warta cetak anong dungsi jami tahun pinangidawan non tu sekur marjaha patadahon akka calo situai tujolo napalimahon pangebation ni huria sadario Minggu tanggal 26 Mei 2024 di parmingguon bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB paduan suara SP 8 Jemaat GPIB Paulus rodo mangibati huriatta HKBP Kebayoran Baru Laos patu BG hon puji-pujian tu hatta. Dung sipul parmingguan di patu padu acara ramatama maringanan di gedung serbaguna. Napaunopon pertanyaan sektor. Sada hari Senin tanggal 27 Mei 2024 pukul 10 WIB di patu pahuriatta do pertanyaan sektor Godung na dihasuton di keluarga M Panggabean inang situa oni boru pangaribuan maringanan di gedung serbaguna A na niuluan ni amang pendeta Luhut Simbolon. 2. Hari Selasa tanggal 20 Mei 2024 pukul 10 WIB di patu pahuriatta do pertanyaan sektor Satahi na nihasuton ni keluarga Nyonya Pera Silaban Boru Siregar, Nyonya Miani Purba Boru Pardede, doho Nyonya Lilian Boru Lembantoruan maringanan di gedung serbaguna A na niuluan ni amang pendeta Liston Butar-Butar. Tolu. Hari Rabu tanggal 20 Mei 2024 pukul 10 WIB di patu pahuriatta do pertanyaan sektor Sion na nihasuton ni keluarga Manipan Purba Boru Simatupang doho keluarga Firman Sirait Boru Simanjuntak na niuluan ni pendeta Perdinan Huta Barat. Napapituhon panitia HUT ke-73 dan pesta Gotilon HKBP Kebayoran Baru. Sadarion Minggu tanggal 26
Mei 2024, Panitia Pesta HUT ke-73 dan Gotilon HKBP Kebayoran Baru pasahaton kata sambutan taringot tu sosialisasi Pesta HUT Papi Tuku Toluon dohot Gotilon HKBP Kebayoran Baru dung sipul jinahon titingon pinasa manon tu panitia HUT dohot Pesta Gotilon. Napa waluhon pertukaran pelayan mimbar. Sadarion tanggal 26 Mei 2024 di Patupado pertukaran pelayanan firmani ima mardomu tu bulan oikumene dohot HUT napa 74 tahun Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia manang PGI ya amang pendeta Liston Butar-Butar melayani di GPIB Paulus Jakarta, jalan melayani di HKBP Kebayoran Baru di Permingguan Bahasa Indonesia pukul 10.30. Ima Pendeta Johnny Alexander Lonto, sian GPIB Paulus. Napa siaon? Persembahan untuk HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Sadarion Minggu tanggal 26 Mei 2024, Pasa peliat dohita ima tu HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, cialani peliani, pelian sada A, sada B di Patupat, Tagan Sojamita, pelian paduahon doh pelian tu HKBP Distrik 8 DKI Jakarta di Patupa Dung Sipul Jamita. Napa 10-hon seminar hari Sabtu tanggal 1 Juni 2024 di Patupado naparjolo acara seminar kesehatan na di Patupa ni Punguan Ama, seksi perempuan, Punguan Keluarga Muda, dohot seksi kesehatan, rap dohot rumah sakit Premier Bintaro dengan topik ginjal sehat dan pola hidup sehat. Dohot narasumber dokter spesialis ginjal Dr. Johan Samudra SPGK, dokter spesialis gizi. Dohot Henry Pardede yaitu penyintas penyakit gula dan ginjal. Nah di Patupat pukul 8 WIB saat tu pukul 10.05 WIB maringanan di ruang serbaguna A. Pinangido tu anggota Punguan Ama, seksi perempuan, doho Punguan Keluarga Muda, asamat dohoti kegiatan ini. Pendaftaran paling lambat di hari Kamis tanggal 30 Mei 2024, doho menghubungi Yasarto Gajah, sian Punguan Ama, Nyonya Mona Raja Gugu Boru Siregar, sian seksi perempuan, Nyonya Inawati Gajah Boru Surbakti, sian PKM. Napa duahon acara seminar pemberitaan Injil manang zending di Patupa seksi pekabaran Injil ima dalam rangka menyambut jubileum saras 25 tahun zending HKBP dohot bulan zending HKBP Kebayoran Baru di bulan Juni 2024. Nah di Patupa pukul 10.06 WIB saat tu pukul 10.30 WIB maringanan di ruang serbaguna A HKBP Kebayoran Baru. Pembicara ima amang Pendeta Daniel TA Harahap MTH manang Kadep Marturiat HKBP di Tikyon, dohot Pendeta STP Siahan STH MBA, jala moderatorna imamang Pendeta Liston Butar-Butar STH MA. Marhite titingon ni udang masude ruas asamat dohoti seminari jala menghubungi amang Wirda Sirait. Nah pas Sabtu sadahon selamat ulang tahun hari hatu tubuh dohot ulang tahun hari Parbogason. Parhalado dohot ruas ni huriatta pasahaton selamat ulang tahun hari hatu tubuh dohot selamat ulang tahun hari Parbagason. Tusude ruas ni huria na tubuh manang marbagas di tanggal 26 Mei saat tu tanggal 1 Juni. Saya tu hattama nama masu-masu jalatung molotung adong ruas ni huriatta na sotar surat dope warna di titing na ulang tahun ni di pabuama tu ganup situa sektorna manang tu sekretariat. Dua katiting na so nijahaon hopar tu titing cetak sadarion denggam mata jaha so nima sahat ni titing di huriatta di bagasa minggu sadarion. Taingot bema manang yakoni tu tuhatta tu jolo ni tuhatta. Noaing niliama kesempatan maddo hata jalan non patadahot calo situata naparjolo imasian panitia HUT Pesta Gotilon diuduti man non tu sekur utima.
Selamat hari Minggu, jala horas madihita saluna amanginang. Parjolo tapat sahama hata mauliate tuamat tapat dingka basa ala dileh do pedihita tiki marpungu di bagasa sadarion laho mamuji doho pasangapon guarna. Suak songoni mamanginang dison jongjong dohame siap panitia gotilon dohot hari ulang tahun pa-70 HKBP baru lao pasaton hata mardomu me amanginang ala naing patu pertama pesta syukuran hari ulang tahun 70 HKBP baru dohot pesta gotilon 2024. Jala songondong ditotopon di rapok huria Desember 2020 molo tahunon tapasada dua mang. Jadi dang songon tahun nasalpu tabet 2 hari pesta ale molo tahun tapasadodo ulang tahun doho pesta gotilon. Amanginang molo taberek nian kondisi di huriata di bagasat tahun lam tu godang nado akka kegiatan-kegiatan nanaeng talaksanahon sesuai do rencana program anggaran biaya 2024. Suak songoni do disi termasuk akka kegiatan dewan, termasuk may do biaya operasional, perawatan gereja, do sadama no perlu hita ima lau merenovasi bagasnya yang paditata na di jalan hidup baru ala kondisina memang sudah memprihatinkan. Jadi on sada perhatian do dihita amanginang. Kegiatan-kegiatan ton memang cukup mendapat perhatian dihita. Tarlumo bima di keperluan akadana na neng tapatu-patusi. Memang amanginang molo taida sentralisasi nah di Patupa terhitung 1 Januari 2020 sangat mempengaruhi terhadap keuangan huriata. Ala 55% sesudah akan penerimaan persembahan ikut kirim do pusat jala holan 45% dona tinggal di hita. Jalan asing neta bahan boy mau buatan 100%. Sian poti parasian dot aka penghasilan manang dana napa pungu sian ucapan-ucapan syukur termasuk hari ulang tahun do pesta gotilon amanginang. Jadi memang macam sulit do dihita molo menaik mangulon sudi manang melakukan sudi kegiatan na adong di huriaton. Ido amang salah satu alat tapatupa ulang tahunon dohot gotilon ima nanaing mengelului dana. Memang songon natong nasalpu molo tahitong-etong amang defisit dohita sebetulnya alai ala boy do mardalan dengan uloni dibantu manang harelannya ke jemaat mangale subangan boy mardal do dengan mauliate ma di akka jemaat HKB baru natong mangaler rohana lao mangurupi ulon di huria di bagasat tahunon. Amanginang suaksoni do amang tu dia do na papungon jala sadia do na naing paporlo dana dihita molo tabereng amanga tabi taida jala ta perhatikan keperluan dana naing papungu di bagasat tahunon ima sekitar 2 miliar. 2 miliar memang macebalga do amanginang alai pos rohanami diurupi Tuhan jala diurupi hamu jemaati do hami lau papungo danai suak soni sonna tahun salpu nga diurupi hamu hami. Jala masih rupa mahita manginang lau papungod danon. Jala molo syukur-syukur roha tu dia do naing 2 miliar ton godang mei. Jadi adong do naing siulah honota ima antara lain biaya operasional gereja kurang lebih mei kurang lebih 100 to 200 juta. Biaya perawatan gedung molo taida gedung tamang memang nggak perlu dirawat molo tabereng setiap sudut adong na bocor, adong na perlu sepadengganon, memerlukan biaya kurang lebih 300 to 400 juta. Alai pos rohamu namang bayano do panitian notusi rap do hita mangulahoni. Na patuluhon renovasi bagasni amang padita di hidup baru memerlukan biaya kurang lebih 400 to 500 juta. Dohot ditambah ke kegiatan-kegiatan dewan-dewan dot kegiatan kategorial ima kurang lebih 1,5 M. Jadi minimal tapapungu 2 miliar. Memang molo taida balga maun 2 miliar.
ale posro asona udok kami nakin posro hadihita manginang boy do terpapungui mulo sadaro hatta jala martangiak kita tuamat tadi bata. Jadi siadia do dane tapapungu nunga ta mulai ulod mamudana manginang papungod dana ima pardiolo siap basar sonare nga mardala basar jala mardala mei sebulan sehali di patupa di halaman Huriat Town tabanai muse sian hasil na papungu ucapan syukur hita di ulod tanon di tanggal 20 na patuluhon sia janji iman ya ka jamaat jadi sona udoko kami laki ngamanginang masih rupa mahita di sudi akkauloni pau paton pembuatan proposal jadi tapai do proposal tu piga dakolat tu Huriat tahun mungkin adong akadongan aka natadada na boy mangurupi na pau paton sumbangan sian aka anak ta na naukarejo na mungkin di bagasan tahun nasal tahun mungkin hurang dope alai ta arahom manasida asawi bajubang dohot rencana pagelaran adat manang konser adat Batak nana yang di Patupa kurang lebih di bulan November ima amang naboy pasatami di bagasa sadarion jala songonima rencananya tim panitia do dana lau papungod dana atau ngamanginang sahalinai pasat tu hita rak masih rupa mahitainang aladang boy hami mangula-ulonon molo so dirupi hamu jala pasatami matu hamu amanginang rap masih tanyang kita asa tung denggam mardalan ulaun pesta ulang tahun papi tuluhon dohot gotilonon moliate mamang tuhata mama masuk horas Huriani tuhatta amang inang di manungguton naing patadahon nami ma calo situa ala naing masuk tu learning na nasida dihamu amang inang calo sintua hujo kamu magwaramuna romahamu tujolo na parjulu calo situa parluhutan silitonga inata Rina EP Borusi Manjutak sian sektor Godung. Napaduahon calon situa Richard Gunung Todung Hamonangan Sihite ST Inata Roder Dahlia Rosalina Borilimbong sian sektor Godung. Napatuluhon Insinyur Inansius Penggabian MT calon sintua Dr. calon sintua Insinyur Inansius Penggabian MT Inata Dr. Natasha NP Boru Manurung sian sektor Satahi. Nama paton calon sintua Nyonya Artina Letaresia Nainggolan Boru Penggabian SH MKN Amata Insinyur Ipan Roy Paningotan Nainggolan sian sektor Satahi. Napalimahon calon sintua Nyonya Depita Martina Napitupulu Boru Sibarani Amata Insinyur Singal Napitupulu Satahi. Napaunopon calon sintua Wirda Sirait Inata Marta Boru Simanjuntak sian sektor Sion. Napapituhon Insinyur Roral Sitorus Inata Margaret Catherine Karibela Boru Tagaul sian sektor Sion. Napawaluhon calon sintua Parlin Budiman Sirait Inata Manahara Boru Dauluk Saribu sian sektor Sauduran. Napasiahon calon sintua John Hot Simatupang Inata Tiur Boru Sihite sian sektor Marsada. Sadarion tong doneng patadahonon nami, neng patadahonon nami ima sada halak naung situa.
Nasida aktif marhobas salelengon di HKBP Gandaria di Tabison 20 April 2007 neng marhubas ma di tonga-tongani Huriata Sian sektor Sion Guarnia mata Hutur Sirait Roma tujulun hamu Guarni inata Sintua Saron Hutapea Ima amang inang nunga dijulut tabe nasida pinangido tupunguata tuhuriata asa tatanyakom ma nasida asa margugu nasida lau marsiajar learning jalaboy saat nasida tuhari petambisan ni nasida ima acara perkenalan di Manugoton horasma maulate mulak ma hamu tu dulamuna. Tabegema puji-pujian sian kor sektor Saroha.
Tapuji madebata marhite buku ende nomor 110 tolu ayat sada dohot udutnya huhut papunguhon pelean sada A dohot sada B.
Dame ni debata na sumurong siya sa luhut na roha. Iman na mga ramoti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus, Jesus tuhatay. Amen. Damang dainang hahaanggi ng pinaribot pe, ruas ni Huria na hinokop ni Tuhan Jesus Kristus, horas madihamu sa luhut na. Mauliate di kesempatan na ulion, dung di paborhat huriat tau kami, si Rosoko Bayoranon sa tahun lebih kurang nasalpu, o kami jongjong di tonga-tongata, laho manguluhan ibadah bahasa Batak Toba, mauliate di ulian ni huriata nang di damang dainang perhalado, na mangaleon kesempatan, laho manguluhon ibadah Batak Toba sadarion. Jadi amang hinang rohami sian resort Sangata Borneo Kalimantan Timur omahami nungalabotar. Ya, alain golas ni roha tetap do dalam sukacita ya. Baik, jalohamuma hatani debata. Gabi Jamita di Parsaurata di Minggu Trinitatis Sadarion. Imana tersurat di buku Panurirang Jesaya Bidu Onom ayat sada 1 ayat 8. Paihuti utamuma hujahahamima didok songono disi. Di tahun hamamate ni Raja Usia huida Tuhani hudul di atas habangsa natibo jala na marmulia, jala akarabu ni pakiana, manggohi bagas joro. Jongjong di atas na suru-suruan serapim, akan marhabong onobe, 2 makukupi bohina sida, 2 makukupi patna sida, 2 makabakon na sida. Jala marsijowan manasida songonon. Nabadia do Jehovah Sebaot. Gok hamuliaon na liat portibion. Jadi humut talma aka ojahan ni tiang sian suara ni na maju. Jala gok timus joroi. Dungi hudok marjea maau. Nunga mago au. Ai jolma parbibir na ramudo au. Jala di tonga-tonga di bangso parbibir naramunau maringan. Ainunga di ida akamataku. Raja Jehovah Sebaot. Dungi habang masada sian aka suru-surua serapim. Mada potonau. Jala di tonga-tongana. Sada batu arang na gara. Na binuat na sian langgatan. Dohot gasip. Jadi di jama ma pamangaku. Jala didok. Ida ma odo nama jama bibir ni pamangamu. Pabua naung musat. Pabua naung musat utangmu. Jala naung hinukupan dosam. Ima sahat ni turpuki. Huria na hinokpok ni Tuhan Yesus Kristus. Dihamu akadamang dainang. Namar parsauran. Di bagasan. Tikyon. Aka na hina holongan. Ralat sa ayak na idak kujahanak kinate. Iya. Pahitu tamuma. Dungihu begema suara ni Tuhani nama dok. Ise do suruhonoku. Jala ise pardalan nami. Jadi ni kuma. Disodoau. Suruma au. Disodoau. Suruma au. Ido sahat ni turpukir. Damang dainang na hinaholongan,
Namar saur di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Sebaot. Ido topik ni mingguta sadarion. Duku pahusar-husar topik hira marsitomuan dohot sada padohan di mana hidup dalam kebenaran adalah hidup tanpa kepalsuan, hidup tanpa manipulasi, hidup tanpa kepalsuan, hidup tanpa manipulasi. Dan memang benar bahwa Allah adalah kudus. Kudus, kudus, kuduslah Allah kita. Allah ni ido tu hita saluhut na punguon. Allah na badia do Jehovah di bata. Danup na ulo mangihut to ni bana. Na porsea di debata situlu sada naing mangulu di bagasan habadiaon. Hurian na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus sadarion matongon minggu Trinitatis, di mana Allah adalah sang pencipta, na diguari kreasio ex nihilo. Dia menciptakan dari apa yang tidak ada menjadi ada, sebagaimana adanya, yang boleh kita lihat, yang boleh kita nikmati bersama lewat karya ciptaan daripada Tuhan sang pencipta kita. Trinitas debatas itu sada tahapor siaido dadaholan manopa debata alai huhut do makokop alani do baina di papatar debata hadirionna di bagasan Tuhan Yesus Kristus nauk paluahok kita sian dosa jalanong manubus sita asasahat kita tuhangoluan na manoktongi. Debatasi tulusada Trinitas tahapor siai jala tahati dakodo narodo debata di bagasan Kristus di bagasa todi dung tarayahon Pentakosta ari haroro ni todi porbadia saur todi jala di tongat-tongatan waing ima na mangodihon jala ima na manugu-nugu hita asasahat tutujuan ima sabuloni toditai. Dihamudamang dainang haanggi nang pinaribot na hinaholongan ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Jami taon molo tapaihut-ihut adong hubungan na tu pamiliton dohot pajuwon manang pajuwon dohot pamiliton. Molo di jauh sada-sada halak totuna adong ma tujuan na. Jala molo di pabakit sada-sada halak laho makobasi sada-sada si hobasan totu ada satu hal yang diharapkan di sana dia mampu dan siap untuk mengerjakan apa yang dipercayakan. Dengan catatan molota bereng bagaimana Yesaya dipilih oleh Tuhan. Kehidupannya dirubah dari pola hidup yang lama menjadi yang baru. Imana parjodo. Jalan apa duahon, Yesaya juga dalam khotbah ini sungguh-sungguh dia meyakini dan mengaku bahwa dia adalah orang berdosa. Sebab dia tahu yang layak untuk itu adalah harus dirubah atau dibaharui dahulu. Marhite dia mayak kamang do tamwa kainang takasdoi molo tapai hutihut nakin bahwa Allah merubah kehidupan daripada Yesaya. Marhite na disolukon tu pamangan na di jama di dok di daison debata tangan na tu pamangan ni Yesaya untuk berkata-kata apa yang mau dia sampaikan, yaitu rencana agung
daripada Tuhan untuk membawa umat Allah supaya kembali kepada Allah itu sendiri. Aurwana masa di hati-hai. Tabering ma bahwa para raja aka partogi aka panggonggomi dang mangula benasida sesuai dohot fungsi peranan nasida B. Jala ngolu hapor seaupe di zamani nunga lamdao sian adupan ni debata. Alani idu paina di jauh debata si Jesaya di jamita taon laho mabuan bangsoi asa naing nian mulak tu debata jalaga besi soba sioloi debata. Alani itu Jesaya tampil sebagai duta Allah songon naposo ni debata laho pasahaton hatana. Molo martona hita kamang dohot tamuinang tu sada-sada halak totu napos dorohata tona nanaing pasahaton nai ikotal pasi tutujuan. Adong dosi pogotona di begehamu ipasahat tamu tona alay dang sahat tonai buah mangihutok kamu. Ya di begehamu si pogotona doinin na. Dak kay begehamu awala batak kia do tarjuk doi hubegi. Unang baydang boy partonane si pogotona doinin na. Adong do mungkin faktor U. Adong lupa. Atau mungkin ada pertimbangan lain. Molohu pasahat yan notusan. Agu, daunai luza pati. Manang, molohu pasahat yan notusan. Kayaknya ada konsekuensi loh yang harus kutanggung. Dia tersinggung. Atau mungkin ada hal yang lain. Maka hupopoma tak pasahatok kuiba. Herai marupani. Nah, di jami tahun di pabakit debata Jesaya lau pasahaton lau partonaan di debata tuise tubang sona asa naing mula kembali kepada Allah. Tetapi ada dikatakan di sini harus dirubah dari awal. Jala pengakuan daripada Jesaya di sini benar-benar aku tidak layak, aku orang berdosa. Jadi di sido tabering diturpukon bahwa sebelum dia diangkat, ditetapkan, diisi, ngolunai, rohanai, pikiranai, hapor siaunai, marhite, hatani, debata naung, jumolo, di pai baru. Nana mangihut muse, tuhita saluhut, napungu di son hudok nakin. Jami tahun berhubungan tu pajauan dohot parsuruan. Apalah tongom mate sadarion si halak damang dainang di jauh jala dipilit gabe calon situa. Jamita sadarion ya majauhon taringok tu panggilan dan pengutusan. Hape tongon hamunasia di son sadarion dimasuk di warta jala jongjong nakin resmi gabe calon mauliate ma di Tuhan. Ate alaulu hamu amanginang mamilihud dirimu, mamilihud tikimu, dakolani. Mamilihon gugumu, dakolani. Ragam nabui pelehonom muna memenuhi tugas panggilani. Jala yakin duau sebelum dijako kamui olo gabe calon situa ise meison ama calon situa nakin martudu majo. Iya, boha. Ngajolo adong komunikasi do inat tamang nunga. Berarti akada inang dison siap mendukungnya. Akainata ise so calon situa inata nakina unggo ina hubereng. Bagaimana amang? Sudah dikomunikasikan sebelumnya? Siap mendukung? Sotung buti ay ngau kolong beroham dainang tu gereja setua wa matamon sotung nimbon non. Ate alarong ge botoku situa edo. Adong ge botoku situa na hutuduhon
Jadi julu na do mak nami ngai pudo mana tong 84 tahun kan. Julu do ni telepon. Kamang koma ay daw. Ay sila ni boto biaw si mangan. Bahasa ay holat tu gereja di. Ay bibil puro na maina. Bahasa do kosong ni oma. Baido tokilaw margurede, tokilaw sermon, tokilaw songonon ninna. Ate alain naruh ako ma tahiday nangon. Alain na sumarguguy biray bana. Tahiday nangon memang perhatian na luar biasa na matuson din na roharbani. Jadi kamang mulai nata calo situa perhatian na luar biasa lihat kamu sugo di ulau nai. Hati kamang molo dangdo selesai di somba. Baidu dah. Baidu. Songonia kamata di so nanti. Sapala nang di luas samu akainang amata nahina holongan munaon mameleho dirina gabi calo situa dukung habis-habisan. Amin. Amin. So tung sugut tole ma igariza imaho ay naneng padita na maho so tungin na hamu ante itu dah nah margogo mahamu disi lasro haku sadarion masuk tu warta di jakpon inang situa nami dison ante inang situa nyonya serait boru hutapea jong joho inang itu tiki digadari jong pak serait tiki digadari au maus do huriri inangon mula bahoy nang masuk maho museniku ate alai sadario tongon dangi hubege pasro autuson aktif kembali mangula songon partohonan situa semangat inang damar gogo mainang Pak Rait namar baju do pena jolo inang situaon sau tuamang nunga gabe situa dukung habis damang nama sahai kadang olo amang jolo balga jodak danak ngau balga nuaing ngai boto madok bapa doh omak. Bahkan au ido amang mama sintua ngai naun ni. Dukung habis ate amang mau lihat tema semangat margugo menang sintuai. Hudul maham. Nah, kembali di hamu amang doh tamu inang nahina holongan. Dungadong pengakuan nakin jaladi pai baru. Ise masuruoko nina debata. Torang doi alus ne si jesayai manakin didok ahado didok nakin biaya walu nahu pabahir nakin parpudi hona jaha adidok disi ise do suruaku jala ise pardalan nami jadi niku ma alusi calo situa disodoau kurang gugu. Nate, disodoau suruh maau dua ya. Ima, paimama. Hate, pakko basioni ngater jadwal benon. Ido kana kamang inang situa nami ka? Nah, jahamu petong daba ajari-jari hamu juniormu. Hate, bai dua tong hate. Margugo mahamu disi kembali. Didok debata ise masuruoku, ise mapardalan nami. Roje saya madok disodo au suruh ma au tabuna yate disodo au suruh ma alai ulo do sipata Jepang unang maju au edo unang maju au alai je saya madok disodo au suruh ma au itu rengot tamu ma bolot tarunggurang jutu hamu jamita ade. Nanang dohon songonon. Hamalate kamu mai. Sekian ratus atau bahkan ribu jumlah jemaat HP hamu naga bitar pilit. Ini dohon apa? Syukuri mai. Buasa dan si A, buasa dan si B. Sutung buti sugut. Ay dang auhian yan. Ay tong may lan situasi ano may. Ay kukuto paron no ni. Jangan. Ay tong may alan ni padita siya no may ataruat tong mana perjulu mengariri tahu to inata saya padok dukung da na. Jangan. Ingatlah. Parhatua may buasay kok kamu. Kan idon waing. Nah. Buasay kok kamu. Ano dualus ni. Haduan. Ate. Dung di nikmati hamu. Perjalanan niaka pelayan atai di sidon non jawaban ni
asa saula nai molohola tuhamu pehudok margogo mahamu disi. Nah kembali tuhita saluhut napungu dison bahwa masing-masing kita juga dipanggil oleh Allah sebagai saksi-saksi Dia. Mabuan akajolma situan natoropi asaro tua dopanna. Holanot tutu sutung buti didok kamu. Atong mulu songoni merjabitai na mau dijuruan ai didok gabe saksi-saksi duau sutung nindahamu ade. Jadi kita adalah dipanggil oleh Allah ya sebagaimana nama ya gereja dibuan hita sian naholomi tu hati ura di bagasan Kristus laus disuruh hita mabuan akan atoropi asaro tu parsauran di bagasan Kristus dang nama do iko perjamita mimbar hamu dang nama do ikon perliturgi sohona mata pertohonan nakin sohoninata pertohonan ya. Kita adalah saksi Kristus juga, penyambung lidah Allah juga, lewat Dia mai akahata nauli, akahata nadinggan, sesuai dohot nahinalomohon ni debata. Alani mari hita jami taon, diajak dohita, taparbuehon ma, parbue nadinggan. Gimana parjolo? Taparbuehon ma, parbue nadinggan. Ido patuduho kita, aka anak dohot boru ni debata. Taparbuehon ma parbue nadenggan ido patuduhon aka anak dohot boru ni debata hita. Jala ido patauho kita madok nabadia do Jehovah Sebaot gok kamuliaonna lihat portibion. Gok kamuliaonna lihat portibion. Nah maka kemuliaan Allah itu juga terpancar di wajah-wajah kita. Mari satu dengan yang lain senyum johamu akamanginang. Apalagi tuau narosian nadauun. Ayo satu sama lain senyum bejo ade. Ido. Senyum bunuh kamu di rohamu memerengau. Holan wajah do rohamu. Ati naruhaku be, au masih lo mengidahamu, songoli dona kamu tuau, ido mau lihat ma ante, baik, dak pola gajang be dohonoku siat turpuk jami taon, nakid didok kemuliaan Allah itu ya terpancar di wajah-wajah dan hati kita, halanido bana hutekankan parjolo nakin di jauhon marpabainan akan adenggan. Pak buah aka anak dohot boru ni debatado hita. Jadi napa duahon sian turpuk jami taon naing jauhononna tuhita saluhut napungu dison ahamai ikonolo hita di pai baru. Ikonolo di pai baru. Jala memang idong uluta. Ikut di pai baru ganupari dang nama dok sadarion merek on di tidak daung alai di pai baru ganupari dia nabui pai baru honi jakon todini tuhani ima pai baru hon ngoluta asa gabe ibaru ganupari laus ima marguguyuk kita mar parbuehon akan nauli dohot aka nadinggani na parpudi marhite jamitata sadarion songon topik ni mingguta nama dok nakin taringo tu hasi tolu sadaun ni debata nabadia do Jehovah Sebaot kuduslah Tuhan. Maka dengan itu semua orang yang mengaku percaya datang kepadanya ikut diradoti habadiaon ni ngoluna habadiaon ni pakulinga habadiaon ni ulaonna dungi marsangap ma Jehovah debata namar muliai debatama nama masuk kita. Amin. Mau lihat di hole Jehovah Tuhan nami di luar sohami satokin dipakulingi hatam marhite parsauran nabadia
Nabadia do hole Jehovah, jala tung marmulia do goarmu, dilihat portibion lumobi di ngulu nami, alani Tuhan. Asal marmulia goarmi, pai baru ma rohanami, pai baru pakuling nami, pai baru pangulaon nami, dohotaka pabahenan nami, asa tung talupa mi Tuhan, maka tidakon goarmu, di tonga-tonga ni portibio di ngulu nami be, hodo ale Jehovah di batas itu lusada, naung patar hadiriomu di bagasan Kristus, jalan naung patar hadiriomu di bagasat todi, atong utuhan di bata, margugu mahami, papatarhon hadiriomu, marhite suara, marhite pabahenan, nang marhite ngulu nami be. Tuhan hu hamletohok kami, tongon sadarion di Minggu Trinitas, di pabak itu, sia halak, sia tonga-tonga ni ruasmu, gabi calon partohonan situa. Aliamang, huracumi hamido, hodo na maju, jala hodo na mamilit, marhite huriam, pargugui ma agama nami dot ina nami, sapala naung dipilihod diri na Tuhan, gabiaka na naing naposom, jala toktong lehon hikmat kebijaksanaan, hatawon tuulaw ni Tuhan, asa margugusugot na sida, di ulaw nai. Mauliate madihwale Tuhan sadarion, tongod di Minggu Trinitas, ina nami situa, nyonya sirait buruhu tapea, mulak masumuang nasida Tuhan, mangula ulaon hasit tuaoni, margugo male Jehovah naposomon, manguduti ulaon na, di piga-piga tahun, naung salpu, masohot nasida, sian pelayanani, alay nuaing Tuhan, gabe udutan nasida mamuse, ulaon songon pangulaon na di hasituaon, margugo ma inang situa namion, jala margugo nang amang serait, jala tetap mendukung di tugas pelayanan ni ina nami. Pasu-pasu huriam sadarion, aka nahurang hahipason, lehon hahipason, nahurang diaka gugu, lehon topangan Tuhan, diaka nahurang dingulu siapari, sarihon akan narikoti. Sudi program ni huriam, hupa sahatami maituho, asahoma napatuluson, marhita saluhut na akar wasmon, di bagasan Kristus Yesus, martangia kami tuho. Amin. Damang dainang na hinaholongan, tau duti macara tau marita na marede hita, siyan buku ede nomor 640 ualu, pasat piliha kita, piliha paduahon dohot, tupak tu distrik ualu DKI Jakarta, marede mahita.
Tatangnya koma peliata. Ali di bata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut, si lehon-lehon na denggan, dohot na sa uli bahasa na mauli utus. Hupasa hatami masyan na niliumi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaomu, dito nga to nga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami gudang ni silolyomi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali di bata nami, di bata ama anak doto di Parbadia, nabadia doho, jalago kamuliaw muliat Portibion, pinuji jala pinasangak mahoro di saleleng-leleng na, alanya sini roham, naung saha tuhami, doho tusudi huriam, namarlas ni roa dohami nuaing, ala naung di papatar jala di patar dahoko tuhami hadiriomu, holong ni roham, asi ni roham, labas ni roham, hasesani dosa, dotango luas sogot, arta silehonomu sogot, rodi uhum sidabuomu sogot. Naso habilang adusudenai, ay naso dung niya tusan ni jolma, di paturak kodo tuhami, naso dung ni ida ni jolma, di pataridaho kodo tuhami, naso dung hinasiholan ni Portibion, di buah kodo di hami, naso tarlehon Portibion, di leo kodo tuhami alani, hupasahatami ma, tuho daging nami, todi nami, roha nami, rodi saluhut na nadihami, asa patawommu hami, tu harajaomu nadi Banua Gijangi, hodo namano pahami, ubay tubuh hami tu hasianganon, say topa, jalapai baru mahami, asa tubuh hami padua halihon, jalagabi partohap di hasiangan narosugod, di labung mi, nauduk jala serep dorohanami rotuho, mangaleo rohanami, say baymay inganamu, say homa mangula, jala margogo, di bagasa kami, say paujung ulaon naong pinukami di hami, naong sinakapamu guarmu, tuhami, naong tardidi hami, tugo bagasan guarmu nabadiai, asa hami diho, jalaho di hami, sailam tanggali rohana burukis ya kami, jala solukor rohana baru tu hami, asa badia parangenami, pabuan naung mauliate rohanami tuho, say pargogoi mahami, asa huparangeho kami sudina ni dokmu, pabuan naung tutuhami akka anakmu, jala panean dihangulua sogot, say paya barita nauli di hami, asa adong pargugunami, salirik kubulus sami hasyanganon, say patugu haporsyaw nami, marhite-hite todi Parbadia, asa sahat rodi hamatian, asa sahat tami tuho, amanami, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin alia manami na di Banua Gijang, say Pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say sauk malomo ni roham, di Banua to ngaon, songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sa darion, hanguluan siapa hari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardusa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami, sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midao. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur homada mena tutodim. Pinangidoma. Pinangidoma calo situa doho situa tujuloon jonjong mahamu asa di jalang. Doho amang padita. Tujulo mahamu.